¿Qué pasa, gente? ¿Cómo estáis? Espero que estéis bien. Nueva reacción. Seguimos con el AP de Jere Klein. Vamos con Blanquita como nieve. Está como nieve. Perdón, Broma que solo entiende Chile. Pero como yo ya soy uno más, ya es que digo bromas, pero porque me salen solas, Está como nieve. Visualizer Alex Klein. Lo estoy disfrutando como un niño chico, ya lo sabéis. Estoy pasando un poco de calor, hacen 38 grados en España. Bueno, en España, aquí en mi ciudad. Y estoy un poco, me entiende, ¿no? Mucha agüita. Coño. Y nada, gente, vamos para allá, que esto no pare. Don't stop party. Tenéis ahí el email para las promos, gente. Si queréis promocionar un temita a mi canal o mis redes, tú sabes. Vamos para allá. Estoy en modo disfrutón hoy, si me presentas a uno de estos, pues. Dar un paseo por Windows XP. Esto es nuevo, ¿no? Esto... Nest on the ship. Nest on the sheet, Me gusta, Nest on the sheet es el que ha producido el último tema de Chris MJ, puede ser, si no, continuamos. Bueno, ese tema hay mucho más. Nest on the sheet es uno de los mejores productores actualmente en Chile. Cuando amanece brilla más que el sol. Y cuando me se pone un poquito coqueta. Tú sabes, te rescato, mamita, más por blanquita como nieve, loquilla, ella quiere como un kilo la... Te rescato, mamita, más por blanquita como nieve, loquilla, ella quiere como un kilo la matille. Lo que toma ella cuando lo mueve, con mi pistolón quiere que la cepille. Este cabrón es bueno para hacer palos y punto final. Parece como que iba a decir no, es muy bueno haciendo cosas que, hermano, es muy, muy disfrutable el tema y es como muy fácil de aprender, ¿verdad? Es como muy, me apetece ya empezar a saberme ya los temas para cantarlos, ¿sabes lo que te digo? Es como que no sé, es imposible no cantar un tema de Jere Klein. Quiere que la cepille. La quita como nieve, lo que ya quiere como un kilo la maquille. La quita media cuando lo mueve con mi pistolón. Quiere que yo la cepille. Ella la que me roba la atención, la que me sube la bella, que era la que me pone tensión. No hagamos parte de lo que era, tú estabas en amor dentro. Qué bueno, tío. Es el tema como más tranqui, yo creo, de la EP hasta ahora. Bueno, el... Es que como tal el, oye mami, so, es como muy tranqui también, el de Riz también es tranqui, pero como tal, en un reggaetón así tranqui, este es el más, ¿sabes? Muy rica por fuera, pepe, vámonos pa' donde tú quieras. Me imagino tocándole yo sin cintura, la loco en mi cintura, ay, esa grosura, ay, qué locura. Uy, el tra ese, Uy, el tra ese, loco. Uy, el traje ese es muy bueno, Si cintura la loco en mi cintura, ay, esa grosura, ay, qué locura. Sería que tu cuerpo era enfermedad y mi bicha la cura. Vamos para lo oscuro, quiero darte. Que mi... ¿Qué dice el enfermo culiao ese? ¿Qué dice este? Sería que tu... Ay, mi bicha la cura. Vamos para lo oscuro, quiero darte. Que me importe y yo no me estoy seguro. Como pegarlo, curro, que repita lo que contigo curro. Aquí está como nieve, lo que ya quiere como un kilo la martille. Uy, qué bueno, Jere. Uy, qué bueno, hermano. ¿Qué dice este? De libertad, carajo. No entiendo. Esto no quiere que yo la cepille. Aquí está como nieve, lo que ya quiere como un kilo la martille. Lo quito media cuando lo mueve con mi pistolón, quiere que la cepille. Ah, como mi pistolón ella quiere que la cepille. ¡Ja! La acabo de pillar,
Eres travieso, Jere. Eres un macarra, eres un. Sí, eres un guarro, la verdad. Las cosas como son. Sí. Me gusta ese corte que tú le quieres dar. Tú sabes más mi corte que yo No le le doy. doy. Está bellaca como mi AK. Acá. Bonita, bella como su Rolls Royce. Linda, puesta guapa, pa' la conocí pa' la cangueo. red. Y le estoy Ah, un día ¿qué fue? Uy, esta parte está deliciosa, ¿eh? Esta parte como que me ha gustado, la verdad. me corte que Acá yo le le doy. doy. Está bellaca como mi AK. Acá. Bonita, bella como su Rolls Royce. Linda, Hasta puesta pa' guapa la la conocí pa' la cangueo. red. Pa' la red. Y le tiro un día, mami, ¿qué sucede? Tiene un estilo de R. Con ese booty loco coquete. Sé que tú quieres de R. Oh, no, rompió todo. Rompió. Este, a este tema le pongo un 7 de 10. Pero repito, lo voy a escuchar después, cuando me duche otra vez. Porque ya me he duchado, pero es que hacen 40 grados. Estoy sudando como un cerdo. Y lo voy a escuchar de nuevo y me va a gustar más que ahora. Y es que lo sé. O sea, es algo que siempre me pasa. R, con ese booty loco coquete. Sé que tú quieres de R. De Paso por tener carro, chorichu que es sanción. Mujer, tú me pones atención. Le gusta como yo le quito el tago. Como es que tago, un montón. Ahora imaginaros lo que pasaría. Esto es algo que siempre he pensado. Imaginaros lo que pasaría si por un momento no hubiera salido Bastardo de Pablo Chile, Jere Klein y Ñengo Flow. Y la parte de Jere Klein la hubiera usado para un tema de un álbum o para un tema suyo. Loco, sería el meo palo ese, ¿eh? Sería un temón, hermano. O sea, viene ahí por Jere, porque al fin y al cabo ha hecho que el palo de. Que el tema de Pablo Chile con Ñengo Flow ya era un palo, pero ha sido un éxito, ¿sabes? Con la parte de Jere Klein. Y eso es obvio, ¿sabes? No, a nadie. ¿Sabes? O sea, es obvio. Que por la parte de Jere Klein ese tema ha ido de aquí a aquí, ¿sabes lo que te digo? Pero imaginaros si a Jere Klein no le hubiera ocurrido esa mierda y. No sé, es que me parece que hizo demasiado, una parte demasiado buena, loco. ¿Sabes lo que te digo? Como que, no sé, podría haber soltado cualquier mierda para el tema de Pablo, ¿sabes? Y hacer lo correcto, pero no, no, decidí hacer un hit. Es una locura. Pero bien. Jere Klein, Mateo aprende ese blon, mira danés. Cada baby lo ponemos a bailar con este reggaetón. Muy bueno, la verdad. Creo que es el tema que por ahora más, menos me está gustando del álbum, del EP. Pero es uno de esos temas que más me van a gustar a la larga. ¿Me entendéis?